selamat datang lagi di Ahsan Teknik. Kali ini kita akan membahas mengenai kerusakan TV. Kebetulan di depan saya ini adalah ada salah satu TV yang bermerek Sony ini ya. Ini kerusakannya adalah mempunyai keluhan tidak ada mati total. Jadi TV ini posisinya mati total, tidak nyala sama sekali. Maaf, tapi bukan mati total ya. Jadi TV ini keluhannya yaitu tidak bisa tampil baik suara maupun gambar. Hanya saja lampu lampu standby ini kalau dicolokkan ke listrik itu cuma kedip-kedip saja. Sekarang langsung saja kita buka dan kita tes satu persatu sebenarnya kerusakannya itu apa. Di sini sudah saya buka dan ternyata setelah saya coba ada bunyi ada bunyi berdesit, ada bunyi cit gitu. Sumbernya juga saya belum jelas. Sebentar, ini saya mau tes dulu sebenarnya kondisinya itu seperti apa. Oke, tapi sebentar saya skip dulu. Oke pemirsa, tadi maaf sempat saya putus-putus karena nggak tahu, saya tadi mencari mencari tripod tuh nggak tahu tersimpan di mana. Dan tadi sudah saya cek, ternyata bunyinya itu berasal dari regulator. Berasal dari regulator. Kemudian sempat mencurigai playback ya tadi, tapi ternyata setelah arus ke horizontal saya lepas, ini tadi mana? Nah, ini horizontal saya lepas, ternyata masih ada bunyi yang berasal dari playback tersebut. Dari horizontal tersebut. Dan setelah saya ukur tegangan tanpa beban horizontal, ternyata terlihat normal. Terlihat normal. Kemudian saya cek lagi di bagian semua tegangan-tegangan 5 volt normal, 12 volt normal, 100 volt juga normal. Semua tegangan normal dan terlihat normal. Tapi setelah dikasih beban horizontal, kemudian kita nyalakan TV, ternyata arus berdenyut. Arus itu berdenyut, jarum bergerak-gerak. Ini tadi keluhannya seperti itu, tapi ini sudah saya ganti untuk elko nya karena saya tadi mencurigai itu adalah elko di bagian horizontal. Ternyata benar. Ini 2 elko tadi saya ganti dan ternyata setelah ini lepas ini tadi. Nah, ini lepas ini saya solder dulu ini. Maaf, ini tripodnya itu nggak tahu tersimpan di mana. Istilah Jawanya itu ketelesut di mana, saya kurang tahu. Ini saya solder dulu, saya skip. Nah, ini setelah saya solder dan saya ganti elko nya di bagian bagian regulator, ternyata suara hilang dan juga arus itu normal. Oke, maaf, saya rapikan dulu ya, saya pasang di tempat yang aslinya. Nah, ini maaf ya karena tidak ada yang megangin kamera, kemudian tripod nggak ada, jadi saya skip. Ini elko sudah saya pasang, sekarang saya balikan. Dan tadi sudah saya cek bahwa setelah elko itu kita ganti, tegangan itu bisa normal, tidak berdenyut lagi. Maaf, saya skip dulu. Ini tadi, ini adalah elko. Elko ini yang saya ganti. Jadi ini merupakan salah satu elko di regulator atau di power supply unit. Tadi ini ada 2 sebenarnya, tapi saya ganti dua-duanya. Ini ada ini dan ini. Setelah saya ganti dan ternyata suaranya hilang. Sekarang kita coba saja. Kita colokkan. Nah, ini tadi. Ternyata
suaranya sudah bagus, tidak ada bunyi yang aneh. Dan kalau kita lihat tuh, kita lihat di layar kaca sudah nampak dengan sempurna. Oke pemirsa, ini sekedar sharing. Jadi ada suara berdenyut suara berdencit cit gitu. Kemudian dari tegangan juga sempat berdenyut. Itu pengalaman saya, sekedar sharing saja. Itu yang pertama, itu kemungkinan adalah playbacknya yang bermasalah, dan kemungkinan juga dari regulator sendiri atau power supply unit. Ini adalah kerusakan umum ketika TV itu mengalami voltase yang berdenyut dan dibarengi dengan suara yang aneh itu ya, cit itu. Oke, terima kasih, semoga bermanfaat, dan silahkan yang belum subscribe silahkan tekan tombol subscribe supaya ada nanti akan mendapatkan notifikasi video-video yang selanjutnya. Oke, terima kasih.